أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله. D wagi dders wis 8 di ddurus n fiqh ssunna nnabawiya. Ussan-agi ma irad Rebbi ad nehder f yiwen lbab, isem-is bab lɛibada. Am akken teẓram, teḥṣam merra, ddurus-agi musalsala, fiqh ssunna nnabawiya, am kul ders ad nawi bab. Matalan bab lixlaṣ, bab ttawba, bab liman, bab lɛilm. Ass-agi newweḍ-d bab lɛibada. Di lmuqaddima, di ttemhid, ad d-nini ay atmaten, ulac d acu d-yexleq Rebbi subḥanu baṭel, yeɛni mebla lfayda neɣ mebla lḥikma. Am kul ḥaǧa i d-yexleq Rebbi di ddunit, tesɛa lɣaya, tesɛa lhadaf, tesɛa lḥikma. Mi ma yella d-yeṣneɛ wemdan, bnadem, ma yeṣneɛ-d amikru-yagi, d acu lhadaf? Mačči kan akka baṭel, ɛabatan, qqaren-as asawaḍ, bac ad yessiweḍ ṣṣut ar win ibeɛden. D bnadem yebna axxam, ayɣer? I tuṣṣra, ad iṣṣer iman-is si ssxana, seg uẓɣal, neɣ seg ugeffur, seg usemmiḍ. Ma yelsa llebsa, iṣneɛ-d llebsa, kif kif, tuṣṣra, d ddfa di ccetwa, ila axirih. Yeɛni mkul ḥaǧa ara yexdem Rebbi subḥanu, ad tt-yexdem s lḥikma. Wayen ara nexdem nekkni imdanen, ayḍan li ḥikma, li ɣaraḍ. Nnuqṭa-agi ad tt-id-beggneɣ ay atmaten, min xilal lḥadit ɛan arbaɛ ajnas. Arbaɛ ajnas di lmawǧudat. Illa weẓru, iẓra, lǧamadat, akked wayen i ten-icuban, win i t-yifen akter, annabat, leḥcic, ṭṭejra. Tesɛa des caractéristiques ur yesɛi ara weẓru. Matalan, annumu, ṭṭejra d tamecṭuḥt ad timɣur, leḥcic d amecṭuḥ ad yimɣur. Yeɛni leḥcic yif aẓru d wayen i t-icuban di baɛḍ lxaṣa'iṣ, illa wayen yesɛa leḥcic neɣ ṭṭejra ur t-yesɛi ara weẓru. Am tagi umi d-nniɣ nnumu neɣ ttanaffus, yettrespirer. Wigad iɣran lɛulum ṭṭabiɛiya yeẓra belli leḥcic neɣ ṭṭejra tatanaffas, am akken ad nettneffes nekkni, am akken ad nettrespirer nekkni imdanen. Lǧins wayeḍ umi qqaren lḥayawan, lǧamad aẓru, annabat, lḥayawan. Lḥayawan illa ayen yesɛa ur t-yesɛi ara la weẓru, wala leḥcic, wala ṭṭejra. Minha ṣṣawt. Lḥayawan ad d-issufeɣ ṣṣut, mkul yiwen ṣṣut-is. Lḥaraka akter min nnabat. Llant nnabat i yettḥerriken, walakin lḥayawan ileḥḥu, yesɛa tikli, yettḥerrik akter. Yesɛa ṣṣut, ṣṣut mutamayyiz. Kul lḥayawan d acu ṣṣut i s-yefka Rebbi. D wis rebɛa, i ten-yifen yakk, d acu-t? Al-insan. Al-insan, amdan, yeɛni d nekkni. Nekkni arqa al-mawǧudat, d lbacer. Xaṭer nesɛa ayen ur yesɛi uẓru, ur yesɛi leḥcic neɣ ṭṭejra, ur yesɛi lḥayawan. Nesɛa lɛaql lmufakkir, nesɛa nnuṭq ssalim, nesɛa ssamɛ, ad nsel, ad nmeyyez gar leṣwat, nesɛa, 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 yefka-yaɣ-d Rebbi nniɛam la tuɛaddu wa la tuḥṣa. Tura neqqim dagi. Ay atmaten, Rebbi i ɣ-d-yefkan nniɛam, mačči d yiwet, illa as-d-ufam yiwen yerrifizi yiwet n nniɛma, ama d ineslem ama d lkafer. Tufam-d yiwen i s-yenna i Rebbi subḥanu, ur ḥwaǧeɣ ara iẓri, ur ḥwaǧeɣ ara afus, ur ḥwaǧeɣ ara aḍar ara yi-irefden, ur ḥwaǧeɣ ara taɛebbuḍt, ur ḥwaǧeɣ ara ul, jamais, ama d lmumen ama d lkafer, nenna-yas i Ṛebbi mreḥba s tikci-k, ayen d-tefkiḍ mreḥba, yakk nniɛam i ɣ-d-tefkiḍ mreḥba. Walakin yefka-yaɣ-d yiwet n nniɛma aṭas i tt-irefḍen, aṭas ur tt-neqbil ara. D acu-tt? Niɛmat l-Islam. Normalement, yiwen ma yesɛa allaɣ, yesɛa leɛqel d lmeɛqul, ad yeqbel kulci neɣ ad yerfeḍ kulci. Amek nniɛma akk tigi qbel-itent, d dderya, d ṣṣeḥḥa, d adrim, d lehna, nqebl-itent akk, mreḥba, mreḥba, mreḥba. Asmi ɣ-d-iceggeɛ ddin, l-Islam, nenna-yas non. L-Islam ur t-neḥwaǧ ara, axaṭer nesɛa leɛqel ara ɣ-issiwḍen anda nebɣa mebla Lislam neɣ mebla ṛṛusul. Lidalik yiwen ma yessexdem kan akka leɛqel-is, ad s-yini xaṭi, ad qebleɣ ḥetta Lislam, bel Lislam huwa afḍal niɛma. Yakk nniɛam i ɣ-d-yefka Ṛebbi subḥanu, tif-itent nniɛma tameqqrant, niɛmat Lislam. Alḥemdulillahi ɛla niɛmat Lislam wa kafa biha niɛma, xaṭer d nniɛma ɣer inefɛen di ddunit, a ɣ-inefɛen di laxert. Daymen di lmuqeddima, Ṛebbi subḥanu yenna-d: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Ahat ara tḥesbem belli xelqeɣ-ken-id kan akka, ɛabat, i zzhu, i lleɛb, ur d-tettuɣalem ara ɣer ɣur-i. Dagi su'al istinkari, lmeɛna-is Ṛebbi ixleq-aɣ-d wa nuɣal ar ɣur-s, wa ad aɣ-iḥaseb. Laya tayeḍ di surat Lbaqara: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Agadet ass aneggaru, di ad tuɣalem Ṛebbi subḥanu, mkul yiwen ad t-iḥaseb weḥd-s, mebla ma iɛedda fell-as ḍḍelm neɣ lbaṭel. Kadalik ay aytmaten, Ṛebbi subḥanu yenna-d di laya tayeḍ, di surat Al Ɛimran: ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Amek yeɛni imdanen ilaq ad xemmemen amek d-yexleq Ṛebbi la création, l'univers, yeɛni yakk lkawn bcakl ɛam, ama d igenwan, itran, aggur, iṭij, ila axirih, akked lqaɛa fi nettɛici. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Yeɛni, ya Ṛebbi, ur d-texliqeḍ ara akk cci-agi di lbaṭel. Am akken ur d-texliqeḍ ara lkawn di lbaṭel, ur d-texliqeḍ ara imdanen di lbaṭel. Iden, ayɣer i ɣ-d-ixleq Ṛebbi subḥanu? Iǧaweb-aɣ-d di laya, yenna-d fi surat Ad-Dariyat, laya 56: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ha-t-an newweḍ lɛibada. Ayɣer i ɣ-d-ixleq Ṛebbi di ddunit? Ixleq-aɣ-d bac ad nečč, ad nsew, ad nɛic, ad nečč, ad nsew, ad neṭṭes, ad nemmet, wassalam? La, ixleq-aɣ-d Ṛebbi lɛibada bac ad neɛbed Ṛebbi, ama d lǧin, ɛalem axer isem-is ɛalem lǧin, ama d nekni ɛalem lins, imdanen. Ṛebbi d-ijawben, yenna-d: xelqeɣ-ken-id bac ad yi-tɛebdem. Ha-tt-an, ṣafi, ayɣer i ɣ-d-ixleq Ṛebbi subḥanu? ما هو الغرض؟ للعبادة. بين قوسين, nenna-d yiwen wass, win ur neṭṭif ara deg umrar-agi n lislam ad iḍaɛ. Ad neḥmed Ṛebbi ɣef nniɛma-agi. Yiwen wass, yiwen min ṣṣaliḥin illa idewwir, ixeddem ṭṭawaf di Lkeɛba. Isemmeḥ-as acu dɛun wiyaḍ. Inna-k: فما أبكاني أحد. Ulac wi d-yesrun siwa yiwen, d afellaḥ, yesɛa nniya ifellaḥen iǧehden, Allah ibarek, ay deɛɛu Ṛebbi subḥanu, terre à terre, أرض أرض, fellaḥi kan. Inna-as: يا ربي، لقد أعطيتنا الإسلام ولم ندعوك، فكيف تحرمنا الجنة ونحن ندعوك؟ Inna-as: Ya Ṛebbi, tefkiḍ-aɣ-d lislam d nniɛma tameqqrant iɣelben akk nniɛam, mebla ma nenna-yak, mebla ma nessawel-ak. I tura, amek ara ɣ-tḥermeḍ si lǧenna, nekkni aql-aɣ nḍelb-itt, ad nettɛenni ɣur-k bac ad ɣ-tkecmeḍ lǧennet? Inna-k: فأبكاني هذا الدعاء. Lidalik ay aytmaten, Ṛebbi subḥanu yenna-d: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Nnuqṭa tayeḍ ay aytmaten, daymen di lmuqeddima, دعوة الرسل. Yakk ṛṛusul merra i d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanu, les prophètes, yakk aɣ-d-ttamren s lɛibada. Layat aṭas, matalan, Sidna Nuḥ acu s-yenna i lqewm-ines fi surat Al-Aɛraf, laya 59, yenna-yas: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Sidna Nuḥ ihedder i lqewm-ines, iqqar-asen: "Ɛebdet Ṛebbi, ur tesɛim ara wara tɛebdem nnig-s neɣ lɣir-is, siwa netta i yestahlen ad tɛebdem s tidet, ala Ṛebbi subḥanahu." Sidna Hud, daymen fi surat Al-Aɛraf, l'aya 65, daɣ yenna-yasen: "اعبدوا الله ما لكم من إله غيره." Yiwet n l'aya ad s-d-isɛawad Ṛebbi subḥanahu. Sidna Ṣaleḥ, Sidna Cuɛayb, Sidna Ibrahim, kamel di surat Al-Aɛraf, uɣalet ar ɣur-s, ad tafem l'aya-agi تتكرر: "اعبدوا الله ما لكم من إله غيره." Ṛebbi subḥanahu daɣ di surat Al-Anbiya, l'aya 25, d acu d-yenna i Nnbi صلى الله عليه وسلم? Yenna آية جامعة, tejmeɛ akk l'ayat: "وما أرسلنا من قبلك من رسول", yakk ṛṛusul i k-yezwaren, i d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanahu, "إلا نوحي إليهم", yeɛni ṛṛusul, "أنه لا إله إلا أنا فاعبدون." D acu lmeɛna n l'aya? Yenna-yas Ṛebbi i Nnbi صلى الله عليه وسلم: "Yakk l'anbiya d ṛṛusul i d-ceggɛeɣ qbel-ik, nniɣ-asen bac ad inin i lqewm-nsen: ɛebdet Ṛebbi subḥanahu, ur yesɛa acrik." Tura tagi lmuqeddima, tura nebdu nnuqṭa tamezwarut. أولا تعريفها. D acu lmeɛna-is lɛibada? La définition n lɛibada. Lɛibada, ma tuɣaleḍ lqawamis, lmeɛna-is طاعة الله. Mi ara k-yini leflani yeɛbed Ṛebbi, lmeɛna-is iḍuɛ Ṛebbi. Iḍuɛ Ṛebbi. Walakin dagi, aytmaten, lɛibada lmeqṣuda, d tinna i d-nnan lɛulama, yenna-yak: "غاية الخضوع بغاية الحب." Acu lmeɛna-is? Mačči lɛibada n bessif, عبادة الربوبية, la, عبادة الألوهية. D tagi f ad nehder ass-agi, aytmaten. Xaṭer di taɛrabt ma d-tiniḍ معبد، التعبد، التذلل، طريق معبد، طريق مذلل. Abrid muɛebbed, yeɛni goudronné, yuɣal ur yesɛi ara uguren, ur yesɛi ara les obstacles. Muɛebbed, d l'autoroute, Allah ibarek. Muɛebbed, abrid muɛebbed. Seg wawal-agi d-yusa kalimat lɛibada, meɛna التذلل والخضوع. Bnadem ad yexḍeɛ, wa ad iḍuɛ Ṛebbi subḥanahu, wagi ccerṭ amezwaru, lxuḍuɛ ameqqran, yennekmalen, s lmaḥebba yennekmalen, s lebɣi, mačči n bessif. Mačči n bessif, tagi مسألة مهمة. Lmeɛna-is ur ilaq ara yiwen, mi ara yeɛbed Ṛebbi subḥanahu, ad ikker ar tẓallit, ad iẓẓal bessif, ẓẓayet fell-as. Neɣ mi ara d-yaweḍ Remḍan, a sidi daɣ atan, yewweḍ-d, surtout mi ara d-yas deg unebdu. Mi ara d-yaweḍ lweqt n zzakat, a s-yini ccix: "Ruḥ ad tzekkiḍ", a s-yini: "Daɣ ad nzekki, daɣ ruḥ lbanka, daɣ ssenqes-d idrimen-nni." Ala a gma, ala. Ala. Kul yiwen ilaq ad yesɛu thermomètre deg wul-is, lmiqyas. Tagi bac ad taweḍ lɛibada i d-yeqsed Ṛebbi subḥanahu, ilaq ad tḍuɛeḍ s lebɣi, s lmaḥebba, s rrḍa, mačči s bessif. Mi ara tẓalleḍ s lebɣi, s lmaḥebba, tḥemmleḍ ad tɛebdeḍ Ṛebbi s tẓallit. Mi ara tuẓumeḍ kif kif, mi ara d-tḥuǧǧeḍ kif kif, mi ara d-tessufɣeḍ idrimen-ik ad tzekkiḍ kif kif. Tagi d lmeɛna n lɛibada. إذن غاية الخضوع بغاية الحب. Tura, nnuqṭa tis snat, ccuruṭ qabul lɛibada. D acu n ccuruṭ bac Ṛebbi ad yeqbel lɛibada? Bien sûr, ulac wi yeqbel deg-neɣ ad iruḥ leɛtab-is baṭel. Déjà leɛtab n ddunit, déjà nettqelliq, ah? Ad tafeḍ yiwen d-ijmeɛ frak frak, ad yebnu axxam, neɣ ad d-yaɣ ṭumubil, neɣ acu ad d-yaɣ yiwet n tɣawsa, mi ara s-truḥ a s-yini: "Ah, leɛtab-iw." Tettɣaḍ-it leɛtab-is. Bon, i yawm lqiyama, baɛid ccer, ma yella yiwen leɛtab, ddunit kamel, ddunit-is kamel, tudert-is merra, inneɛtab lɛibada, kullec ad iruḥ baṭel. D lmeḥna tameqqrant, tagi d lexsara tameqqrant. Lidalik ilaq ad nebɣu yakk, ay atmaten, amek ara neḥrez lxedma-nneɣ bac leɛtab-nneɣ ur ittruḥ ara baṭel. Amek? Ha-tent-i ccuruṭ. Llan sin ccuruṭ. Inna-ten-id Lfuḍil ben Ɛiyyaḍ, رضي الله عنه وأرضاه. Tella yiwet n laya, d acu d-yenna surat Lmulk, acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu? الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ṛebbi ixleq-d lmut akked ddunit akked tudert, ayɣer? Bac ad ɣ-ijerreb, ليبتلينا, ad ijerreb lxedma-nneɣ, ad aɣ-ijerreb di lxedma-nneɣ, ama d lxedma n laxert, ama d lxedma n ddunit. Surat Lmulk, l'aya tis 2, nnan-as: d acu-t أحسن العمل? D acu-t lxedma i d-iqsed Ṛebbi subḥanahu telha di l'aya-agi? Yenna-yas: أحسن العمل أخلصه وأصوبه. أخلصه وأصوبه. D acu-t أخلصه? Yenna-yas ad yili i wudem n Ṛebbi. Mi ara txedmeḍ yiwet n lxedma, ad tt-txedmeḍ s lixlaṣ, am akken d-necreḥ i ddurus-nni iɛeddan, lixlaṣ. الخلاص في الإخلاص. Ad s-necfu lqaɛida-agi, leslak di lixlaṣ. A win yebɣan ad islek bxir, ad yesɛu lixlaṣ. الخلاص في الإخلاص. Hata. أخلصه معناه أن يكون مخلصا لله، neɣ خالصا لله. Lxedma ara txedmeḍ i Ṛebbi subḥanahu, ad tt-txedmeḍ teṣfa. Mačči am akken d-nenna ddurus-nni iɛeddan s lpursuntaj. 50% i lɣaci, 20% i leflani, 10% i Ṛebbi subḥanahu. Ad tferqeḍ, ad tebḍuḍ lpursuntaj, yerna balak ad s-teǧǧeḍ i Ṛebbi cwiṭ kan. Ala, lixlaṣ, meɛna lxedma ara txedmeḍ, taẓallit, d Remḍan, d zzakat, d lḥiǧ, d ṣṣadaqa, kul ḥaǧa ad tt-txedmeḍ لله. وأصوبه, d acu lmeɛna-is أصوبه? أن يكون موافقا للسنة. Lmeɛna-is ad txedmeḍ akken d-inna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Tura ma yebɣa ad iẓẓal, est-ce que ad iẓẓal akken yebɣa neɣ akken d-inna Nnbi صلى الله عليه وسلم? Am ulac terwi, balak yiwen deg-neɣ ad ixdem un changement radical i tẓallit-is. Ad s-yini ṣṣbeḥ ad ẓẓalleɣ 10 n rrekɛat, akken ad d-kkreɣ lefjer en forme, deg-s d sport, deg-s lɛibada, 10 rrekɛat. Walakin tameddit, lɛica, ad iliɣ ɛyiɣ, ilaq ad ẓẓalleɣ kan snat, neɣ balak yiwet, ad s-xedmeɣ s lqeṣr. Ayɣer? Axaṭer ɛyiɣ tameddit, d amsafer neɣ d axeddam إلى آخره. Walakin ala, ilaq ad neẓẓal akken d-inna Nnbi صلى الله عليه وسلم, lḥadit yenna-d: صلوا كما رأيتموني أصلي, ẓẓallet am akken i tewɛam neɣ i twalam ttẓallaɣ. Di Remḍan kif kif, ad nuẓum akken d-yenna, akken yuẓam, di lḥiǧ ad nḥuǧ akken d-iḥuǧ, خذوا عني مناسككم. Wagi lmeɛna-is أفضل العمل neɣ أحسن العمل أخلصه وأصوبه. Lǧawab-agi umi islam العارف بالله الفضيل بن عياض. Tura nnuqṭa tis tlata, ad nemmeslay أقسام العبادة. أقسام العبادة إلى ألف باء, deux catégories. La catégorie tamezwarut qqaren-as العبادة بالمفهوم الخاص. Tis snat ba, العبادة بالمفهوم العام. العبادة بالمفهوم الخاص, acu lmeɛna-is? D ayen d-inna Ṛebbi, surtout العبادات الكبرى. Taẓallit, Remḍan, zzakat, lḥiǧ, ddikr, ṣṣadaqa, tigad-agi qqaren-as عبادة بالمعنى الخاص. Lmeɛna-is Ṛebbi neɣ Nnbi صلى الله عليه وسلم iweṣṣa-d fell-asent. Ur nesɛi ara le choix. Ur nesɛi ara le choix bac ad neẓẓal neɣ ur neẓẓal ara. Ṛebbi yenna-d: أقيموا الصلاة, أمر, un ordre. Neɣ وآتوا الزكاة. Tigad-agi d الأوامر. Ur nesɛi ara, tigi qqaren-as أوامر للعبادة, neɣ أوامر بالتعبد. Yumer-aɣ-d Ṛebbi s lɛibada. Tagi akken ma nella ilaq ad s-naɣ awal i Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Ur nesɛi ara le choix, neɣ mačči melmi nebɣa. Am tẓallit akkin i win ad imɣureɣ, neɣ ar d-zewjeɣ, neɣ ar d-bnuɣ, neɣ ar d-awiɣ la retraite, tigad-agi yakk merfuḍa fi ddin. Ur iqebbel ara Ṛebbi subḥanahu leɛdar-agi, aytmaten, mi tiwḍeḍ سن التكليف, ad tuẓumeḍ, wa tẓalleḍ, إلى آخره. Tesɛiḍ nniṣab zzakat, ad tzekkiḍ, waǧeb fell-ak. Mačči alamma tebniḍ, tfukkeḍ lebni, mbeɛd ad txedmeḍ zzakat, ala, en parallèle. Xdem les projets-inek akka iɛin Ṛebbi, walakin zzakat D lferḍ fell-ak, madam tiwḍeḍ nniṣab, madam tesɛiḍ ccuruṭ n zzakat. Tigad-agi aytmaten qqaren-as lɛibada bilmefhum lxaṣ. Lɛibada bilmefhum lɛam, d acu-tt? Yakk lxedma ara txedmeḍ iḥtisaben lillah, ad k-tt-iḥseb Ṛebbi d lɛibada, tesɛiḍ fell-as lajer, tesɛiḍ fell-as lḥasanat. Matalan, lɛebd mi ara yeffeɣ ar tebḥirt-is, bac ad iruḥ ad isew tabḥirt-is, neɣ ad iẓẓu ṭṭejra, neɣ ad ileqqem ṭṭejra, yakk lxedma-agi i la ixeddem, ad s-tt-iḥseb Ṛebbi d lɛibada, ma ixdem-itt i wudem n Ṛebbi subḥanu. Teẓriḍ ay afellaḥ, mi ara teẓẓuḍ, neɣ mi ara tzerɛeḍ, neɣ mi ara txedmeḍ tafellaḥt, ma yusa-d ufrux, yečča si nneɛma-nni i tzerɛeḍ, tesɛiḍ lajer, ama d lḥayawan, ama d linsan, tigad-agi yakk ay atmaten, tesɛiḍ lajer fell-asent. Ayɣer? Xaṭer tenwiḍ-tt i wudem n Ṛebbi. Kadalika axxam ma tebniḍ, balak ad tebnuḍ mačči d kečč ad t-izedɣen, balak ad zedɣen warraw-ik, balak arraw n warraw-ik, balak d lwarata wiyaḍ, Allahu aɛlam. Walakin mi ara tebnuḍ, bnu-t i wudem n Ṛebbi subḥanu, bac ad ixeddem fell-ak, ad yuɣal am akken d ṣṣadaqa lǧariya, d lbir ma tɣazeḍ, d ṭṭejra ma tezziḍ, d ccarika. Aṭas i yesɛan ccarikat, les milliardaires, walakin mbeɛd ad mmten, qqaren-ak lekfen ur yesɛa leǧyub. Lekfen ara nels, ay atmaten merra, ur yesɛi ara lǧib. Yeɛni ulac wara yawin trika-is yid-s. Wagi d lmeɛna, lmeɛna-is bac leɛtab-ik ad k-yenfeɛ mbeɛd lmut-ik, xdem lxedma-ik i wudem n Ṛebbi subḥanu. Llant laḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yennan, mi ma lqim n weɣrum, ma teččiḍ aɣrum, akken iqqar Limam Lḥasan, mmi-s n Sidi Ɛli karrama Llahu wajhah, mi ara yečč aɣrum, ad s-yini: "Ya Ṛebbi, ǧɛel lqut-agi d ssebba bac ad qwuɣ, bac ad k-ɛebdeɣ. اللهم اجعل هذه النعمة، neɣ هذا القوت، neɣ هذا الطعام، سببا في قوتي لحسن عبادتك." Lmeɛna, lɛebd ma yejwej di leḥlal bac ad iḥṣen iman-is, daɣ ad s-iḥseb Ṛebbi di lɛibada. Wagi mi qqaren lɛibada bilmefhum lɛam. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Xaṭer llan yimdanen, mi ara s-tiniḍ a leflani, eǧǧ ttjara, ruḥ ad teẓẓalleḍ, ad k-yini rju. Yaxi kunwi i yeqqaren imẓulla, teqqarem lɛibada, lxedma ɛbada. Teqqarem lxedma ɛbada, alors nekk aql-i ɛebdeɣ Ṛebbi di ttijara, neɣ di lfilaḥa. Ini-as anɛam, d ṣṣeḥ, walakin xdem lɛibada i d-yefreḍ Ṛebbi fell-ak, mbeɛd sɛu nniya f lxedma tayeḍ, ad k-tt-yeḥseb Ṛebbi d lɛibada. Lqim n weɣrum, leḥlal, mi ara t-id-tawiḍ i warraw-ik, ad k-tt-yeḥseb Ṛebbi d lɛibada, wa k-yemḥu kra n sseyyi'at, ur k-tent-imeḥḥu ara, la s tẓallit wala s Remḍan. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen lḥadit yenna-d: "إن من الذنوب ذنوبا." Llant kra n ddunub ur k-tent-ittsemmiḥ ara Ṛebbi, la s tẓallit, wala s Remḍan, wala s ṣṣadaqa, walakin ad k-tent-isemmeḥ Ṛebbi s wacu? الهم في سبيل المعيشة، neɣ من أجل المعيشة. Yeɛni yiwen mi ara yekker ṣṣbeḥ ad iɛetteb bac ad yawi lqut n leḥlal i warraw-is, s leɛtab-agi-inek ara k-yemḥu Ṛebbi kra n ddunub ur k-tent-imeḥḥu ara s lɛibadat tiyaḍ. Tura ay atmaten, ad nuɣal ar nnuqṭa tayeḍ, tis ṛebɛa: تقديم العبادة على الاستعانة في قوله تعالى: "إياك نعبد وإياك نستعين". Dagi la yiwen leɛǧeb d ameqqran. Ay atmaten, ayen umi teslam akka lɛibada bilmefhum lxaṣ walɛam, telxeṣ-it-id yiwet n laya, yiwet n laya, terrizimi-d kullec, tenna-d: "قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين." La crème, tefka-d résumé, yeɛni kamel, concentré, xulaṣa murakkaza i wayen umi teslam. Tura, tis ṛebɛa, di mkul rekɛa, mi ara d-nɣer surat Lfatiḥa, neqqar-d: "إياك نعبد وإياك نستعين." Yeɛni, a Ṛebbi, d kečč i neɛbed, a Ṛebbi, deg-k i neḍleb lemɛawana. Illa leɛǧeb di laya-agi, ay atmaten. Ad d-necreḥ tura bixtiṣar. Ayɣer Ṛebbi yezwar lɛibada ɣef listiɛana? Ayɣer? Pourquoi? Ayɣer ur d-yenna ara: "إياك نستعين وإياك نعبد"? Neḍleb deg-k lmuɛawana, mbeɛd d kečč ara neɛbed. Ayɣer? Llant aṭas n lesrar. Sser amezwaru, من باب تقديم الغايات على الوسائل. Lɛibada d lɣaya, lhadaf, d l'objectif, d la cible, d le but-nneɣ, ɛibadat Allah subḥanahu wa taɛala. Teslam-as i laya: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ima d listiɛana, listiɛanat, c'est des moyens, wasail, wasail. D aya, am yiwen yeqsed axxam n Ṛebbi ad iḥuǧ, walakin irkeb lkar, neɣ iruḥ f uḍar, neɣ irkeb l'avion. Wasila, wasila. Tagi sser amezwaru. Sser wis sin, neḥwaǧ lmaɛuna qbel lɛibada, mbeɛd lɛibada. Tura ay atmaten, bac ad d-nas ad neẓẓal ṣalat lǧumuɛa, almi ɣ-iɛawen Ṛebbi subḥanu. Ṣaḥ? Llan wiyaḍ ur ten-iɛawen ara Ṛebbi subḥanu, neɣ balak d ifenyanen, ikellex-asen cciṭan, non, ur d-usin ara. Ur d-usin ara. Nekni ṣafi mi d-nusa ɣer dagi s ttewfiq n Ṛebbi subḥanu, s lmaɛuna-ines. Bon, mi ara neẓẓal lǧumuɛa, est-ce que daɣ neḥwaǧ listiɛana, neḥwaǧ lmaɛuna, wala? Neḥwaǧ-it. Neḥwaǧ Ṛebbi ad aɣ-iɛiwen bac ur nɛeggu ara, mulac ad neɛyu. Mulac ad neɛyu. Dagi Ibn Qayyim raḥimahullah, yenna-d yiwen ack-it yelha, yenna-ak am akken ad s-neqqar a Ṛebbi, ɛiwen-aɣ qbel, ɛiwen-aɣ mi ara neg lɛibada, mulac ad nefcel, ɛiwen-aɣ mi ara nfukk lɛibada, bac ad nexdem lɛibada-nni, wa nexdem lɛibadat tiyaḍ. Wagi d sser wis sin. Sser wis tlata, ay atmaten, ayɣer d-izwar Ṛebbi lɛibada ɣef listiɛana? Xaṭer wi iɛebden Ṛebbi siwa lmuxliṣin, lmuminin, wi iḍelben lmaɛuna si Ṛebbi, yakk imdanen, ṣaḥ? Neɣ mačči ṣaḥ? Acḥal lɣaci ad ɛṣun Ṛebbi yerna s-qqaren Ṛebbi ɛiwen-aɣ. Ad iruḥ yiwen d amakar, ad iruḥ ad yaker, ad s-iqqar a Ṛebbi ṣṣer-iyi. Muqel kan, sser d ameqqran. Anwa i iɛebden Ṛebbi siwa lmu'min, lmuxliṣ? Walakin lmuɛawana ḍelben-tt akk, ama lmuxliṣin, ama ɣir lmuxliṣin, lkuffar, lɛuṣat. Sser d ameqqran. D amakar, s-iqqar Ṛebbi ɛiwen-iyi, a Ṛebbi ṣṣer-iyi. Yiwen wass nnuɣen sin, ḥacakum, xedmen tberna. Xedmen tberna d icriken, nnuɣen. Asmi nnuɣen, iruḥ-d ar ɣur-i, yeḥka-yi-d. Yenna-ak atan leflani d acrik-iw, ixdeɛ-iyi di tberna, xedmen leḥram, cfut mliḥ. Yenna-ak ameɛna wekkleɣ-as Ṛebbi. Ṛebbi ad iyi-iɛiwen, ad iyi-nṣer Ṛebbi fell-as. Nniɣ-as subḥan Allah. Subḥan, din i fehmeɣ laya-agi. Din i fehmeɣ lmeɛna n laya-agi. Nniɣ-as amek i txedmeḍ di leḥram? Ṣafi, tura imi tḥeṣleḍ, imi k-yexdeɛ ucrik-ik, as-teqqareḍ Ṛebbi ɛiwen-iyi. Ula ɣer-k ad tettuḍ belli f acu ara k-iɛiwen. Ɣur-k ad tettuḍ belli ad txedmem leḥram. D icriken di leḥram. Walakin subḥan Allah wa ṣadaq Allah i d-yennan: إياك نعبد وإياك نستعين. Hatah. Illa daɣ sser wayeḍ, sser wis ṛebɛa. Ayɣer d-izwar Ṛebbi المعبود المستعان على الفعلين؟ إياك نعبد وإياك نستعين. Dagi ay atmaten, تأدبا مع الله. Ur d-yenni ara Ṛebbi, ur kun-neqqar ara ad neɛbed Ṛebbi, ala, d Ṛebbi ara neɛbed. Ur ilaq ara ad nezwir lxedma-nneɣ f yisem n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Ṣaḥ? Linsan yesɛan leḥdaqa, lumma ma tesɛa ddin ur teḥdiq ara, ddin-is ixuṣ. Ddin-is ixuṣ. Lɛebbas, ɛemm Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, meqqer di leɛmer f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iseqsa-t yiwen, yenna-as: anwa i imeqqren, d kečč neɣ d Nnbi? Lukan d yiwen seg-neɣ, as nekk i imeqqren f Nnbi. Iṣaḥ wawal-agi, d tidet. D nekk i imeqqren f Nnbi di leɛmer. Walakin wagi ala, yettwarebba, yeḥdeq. Acu s-yenna? Yenna-as: الرسول أكبر مني وقد ولدت قبل رسول الله. Allah ya Ṛebbi, Allah. Attan leḥdaqa, mi ara k-in iles aẓidan i yeṭṭḍen tasedda. Ur s-yenni ara yeḥdeq, yaqiḍ, nabih. Ur s-yenni ara nekk i imeqqren f Nnbi. Kalimat meqqreɣ f Nnbi ẓẓayet. La. Yenna-as Ṛṛasul i imeqqren fell-i, walakin d nekk i d-ilulen qbel-is. Tfehmem le message ay atmaten? Daɣ ur s-neqqar ara ad neɛbed zeɛma lɛibada-nneɣ, ur ilaq ara ad tt-nezwir zdat isem n Ṛebbi subḥanu, إياك نعبد, d kečč ara neɛbed, isem n Ṛebbi d amezwaru, mbeɛd ad d-tas lxedma-nneɣ ineqsen ur nennekmal. La preuve, mi ara nfukk taẓallit, ad d-nini أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله, ṣaḥ? Lmeɛna-is lɛibada-nneɣ txuṣṣ di lxucuɛ, neɣ txuṣṣ di tilawa, الله أعلم. أيضا, akken d-yenna Sibawayh, wagi من كبار اللغة, d aḥeddad n wawal di lluɣa lɛarabiya, yenna-yak izwar-d Ṛebbi إياك، إياك للاهتمام، للاهتمام, bac yeɛni ad s-nefk azal ameqqran i yisem n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Sser wayeḍ, ay للاختصاص والحصر. Lmeɛna-is siwa kečč ara neɛbed, siwa kečč ara neɛbed. Xaṭer kra n yemdanen ay atmaten, ad yeɛbed Ṛebbi ṣṣbeḥ-agi, mačči aṭas, ṣṣbeḥ. Awel su'al i d-yusan ṣṣbeḥ d wa. Yenna-yak ma iǧuz i weltma bac ad truḥ s iderwicen, s igezzanen, ad tt-ɛiwnen cwiṭ. Allah ya Ṛebbi, wagi su'al ntaɛ ṣṣbeḥ. Ad wagi d lɛibada, lɛibada-tagi mucewwaha, mačči ɛibada xaliṣa. إياك نعبد وإياك نستعين. Ur iqebbel ara Ṛebbi subḥanahu acrik. Wagi lmeɛna-is الاختصاص والحصر. Lmeɛna-is siwa netta ara neɛbed, ur nxeddem ara yes wiyaḍ. Walu kan neɛbed Ṛebbi 99%, ad neǧǧ 1%, yiwen i wiyaḍ, Ṛebbi ur iqebbel ara lɛibada-agi. Ur iqebbel lɛibada-agi, ad yeqbel anṣaf lɛamal, walakin ur iqebbel ara anṣaf nniyat. Ay atmaten, asra aṭas i yellan, d layat, matalan, ma d-yenna Ṛebbi subḥanahu, وإياي فارهبون, surat Lbaqara, laya 41, neɣ وإياي فاتقون، وإياي فارهبون، وإياي فاتقون, dagi llant lasrar timeqqranin, nniɣ-d cwiṭ seg-sent. Ibn Taymiya. Ibn Taymiya d amusnaw ameqqran, yenna-ak ad ttqellibeɣ, ad ttnadiɣ d acu dduɛa i yelhan, ufiɣ-t di surat Lfatiḥa. Ibn Taymiya, iɣer Lqur'an, iḥfeḍ-it, iḥfeḍ lḥadit, ma ca Allah. D acu? Yenna-yas ulac dduɛa i yenfɛen d ameqqran, mi ara nḍelb Ṛebbi bac ad ɣ-iɛiwen ad t-neɛbed. Subḥan Allah. Ad nḍelb Ṛebbi ad ɣ-iɛiwen bac ad t-neɛbed, bac ad naweḍ ridwanah. Ubeɛdin yedker-d قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. Lukan ulac وإياك نستعين, ɛla balkum ad neḥṣel, ɛla balkum aṭas deg-neɣ ad ǧǧen taẓallit. Heureusement, heureusement, ad s-neqqar a Ṛebbi d kečč i neɛbed, u deg-k i neṭleb lmuɛawana. Nnabi صلى الله عليه وسلم, ḥadit ṣaḥiḥ, yenna-yas i Muɛad bnu Jabal, yenna-yas: يا معاذ والله إني لأحبك. Ṣṣuḥaba wehmen, yenna-yas: يا معاذ, wellah ar k-ḥemmleɣ. D acu i d-yusan mbeɛd leḥmala? Aslet i lḥadit, yenna-yas: ɣur-k ad tettuḍ, mbeɛd mi tfukeḍ taẓallit, mi tfukeḍ taẓallit, ad d-tiniḍ: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. A Ṛebbi, ɛiwen-iyi bac ad k-dekreɣ, bac ad k-cekkreɣ, bac ad k-ɛebdeɣ. Wagi d Nnbi صلى الله عليه وسلم, ḥadit ṣaḥiḥ, ad s-necfu, yenna-yas: يا معاذ والله إني لأحبك، لا تنس دبر كل صلاة, ur tettu ara ma tfukeḍ taẓallit, bac ad d-tiniḍ: اللهم أعني, ɛiwen-iyi, على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Nnuqṭa tis xemsa taneggarut, xulaṣat. La méthode i netbeɛ twulfem-tt ay atmaten, nnuqṭa taneggarut ad nefk le résumé. Ad nefk xulaṣat, la crème, xulaṣat, aṭas i yellan. Lxulaṣa tamezwarut, d acu-tt? Lɛibada am ṭṭejra, a win tt-yeẓẓan ilaq ad d-tefk lɣella. D aya kan. Ur ilaq ara ad neɛbed Ṛebbi bla lɣella. Ma twalaḍ yiwen qbel ad iẓẓal ixeddem tiberkanin, asmi yebda taẓallit ixeddem timeqqranin, idubli la dose di uxṣara. Llan kan i tigna, ulac-it. Ad nehder terre à terre, la transparence totale. Aṭas n yemdanen qbel taẓallit labas, labas cwiya. Ur ixeddem ara lbaṭel di lɣaci, ur ixeddem ara lmunker di lwaldin, ila axirih. Mi akken ara yebdu taẓallit, dɣa ad t-id-ikcem yiwen cciṭan, ad s-icuf aqendur, ad yuɣal ad ixeddem lbaṭel en gros, ad ixeddem lbaṭel mebla cceḥḥa. Alors, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ s lxulaṣa-agi? Ilaq lɛibada-nneɣ, matalan di tẓallit Ṛebbi yenna-d: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Taẓallit, parmi les fruits-ines, ad ɣ-tenhu ɣef lfeḥca akked lmunker. Remḍan kif kif, zzakat kif kif, ad tafeḍ yiwen d amecḥaḥ akka, afus-is icudd-it. Normalement, mi ara yettzekki, ad yuɣal ufus-is ad ixdem akka, ad ildi cwiṭ, ad ildi cwiṭ. Mačči mi ara yebdu taẓallit ad yuɣal akka, ad tt-icudd akter f yiman-is, f iɛeggalen-is, f arraw-is, f lǧiran-is, f igellilen. La. Ila neɣ lḥiǧ kif kif. Alors, lɛibadat lkubra ilaq ad ǧǧent lathar deg-neɣ, nekkni am igad iẓẓan ttejra, ilaq ad nerju lɣella. Tagi d tamezwarut. Tis snat, العبودية وصف لأكمل الخلق. Ṛebbi mi d-iweṣṣef lɛibad-is, ugad akk ixtar, ugad iḥemmel, iweṣṣef-iten-id s lɛubudiyya. Izmer yiwen ad yeḥqer iman-is lɛib, ma s nekk ɛebdeɣ Ṛebbi, akken mbeɛd, zeɛma, acu txedmeḍ? Ayen ass-a, wellah, ayen akka xeddmeɣ ara ack-it. Ulac d acu i iḥemmel Ṛebbi subḥanu, am winna yesɛan waṣf lɛubudiyya, ad yili ɛebd lillah, mačči ɛebd i ddinar, neɣ i devise, neɣ i ddunit. Aṭas wigad iɛebden lumuṛ-agi, aṭas. Keččini ccerf, tesɛiḍ ccerf ɛlayen, mi ara d-tiniḍ nekkini أعبد الله. Rfed aqerruy-ik, شامخ شموخ الجبال الرواسي, am udrar ɛlayen, ur ttaggad. Ama di Lezzayer, ama berra Lezzayer, xaṭer sɛan kra n yemdanen, di Lezzayer ad yeɛbed Ṛebbi, akken ara yekcem Paris, ad isetḥi. Nniɣ-awen-d yiwen wass, ad dagi yettẓalla bien, yettuẓum, ad ikcem Paris bac ad iban civilisé, ad yeǧǧ taẓallit, ad yeǧǧ Remḍan, ma d tameṭṭut ad teǧǧ leḥya, ad teǧǧ kullec, وهكذا, bac ad tban zeɛma ṣṣfa zeddiget, ṣṣfa zeddiget ɛlayet abadan. Tagi meɛna ɛamiq, yenna-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة, lweqt ur yesmiḥ ara bac ad fkeɣ ttafaṣil. Alors tagi ay atmaten, ad fkeɣ ladilla, mi d-yenna Ṛebbi subḥanu: واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. Sidna Dawud ɛalayhi ssalam, amek t-id-yebder Ṛebbi subḥanu? Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas: عبدنا, lɛebd-iw, Dawud. Ɣef Ayyub: واذكر عبدنا أيوب. Mbeɛd tella الآية الجامعة: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب. Tikwal Ṛebbi ad ten-id-yebder en détail, tikwal en gros, lɛebd-iw neɣ lɛibad-iw. أيضا, di lḥeqq n Nnbi صلى الله عليه وسلم, acu d-yenna Ṛebbi subḥanu: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده. Ṛebbi inezzel-d Lqur'an f lɛebd-is, Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. في مقام الإسراء: سبحان الذي أسرى بعبده. Ur d-yenni ara برسوله, لا، بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. مقام النبوة، مقام الإسراء، أعلى المقامات. Ṛebbi subḥanu yessexdam lafḍ lɛubudiyya. Madam Ṛebbi yebder-it-id, ṣafi, yefka-yas azal i lɛibada, daɣen nekk ilaq ad as-nefk azal. Yebder-aɣ-d Ṛebbi subḥanu mi ɣ-d-yenna: وعباد الرحمن. Mi mkul ɣ-yettu ara aytmaten. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Mačči متكبرين، متجبرين. Win yumnen s Ṛebbi, yeɛbed Ṛebbi, ma yetkebber, ma yetjebber, ma yeḥqer, ɛla xaṭer ɛebd. Yiwet n laya, acu d-tenna? إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. A lɛebd yettkebbiren, ur tezmireḍ ara ad tcergeḍ lqaɛa s iḍarren-ik. Ur tezmireḍ ara ad tawḍeḍ adrar s lqama-ik neɣ s ṭṭul-ik. Ma tesɛiḍ lmitra u 50, ad teqqimeḍ lmitra u 50. Ala Ṛebbi subḥanahu yesɛa lkibriya faqat. أصبحنا وأصبح الملك لله والكبرياء والعظمة والأمر والخلق والليل والنهار وما يضحى فيهما لله وحده. اللهم اجعل أول هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا. Ladɛiya n Nnbi صلى الله عليه وسلم, aɣ-sseḥfaḍent bac ad nili, ad nelḥu di lqaɛa, ad nili am akka d-iwṣef Ṛebbi subḥanahu: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Mazal ay atmaten baɛḍ lxulaṣat. Lxulaṣa, akka d qbel ad lxulaṣa tis ṛebɛa, tis tlata, Nnbi صلى الله عليه وسلم, acu d-yenna? لا تطروني. Ad d-iqqar ur ilaq ara ay tkebbrem, ay tettcekkirem, ay tmedḥem, am akken xedmen Nnṣara, almi ɛebden, المنحرفين منهم, ɛebden Sidna Ɛisa. Ala Ṛebbi i yesɛan lɛibada. لا تطروني كما أطرت النصارى المسيح ابن مريم، فإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. Ini-ak ur xeddmet ara akken xedmen Nnṣara i Ɛisa ben Meryem, mmi-s n Meryem, mačči d mmi-s n Ṛebbi abadan, d mmi-s n Meryem. Ini-as cekkren-t, ṭran-t, xedmen-as litra, xedmen-as ttana d ameqqran, almi t-rran deg umqam n Ṛebbi subḥanahu, ḥaca li Ɛisa wa Ɛisa minhum bara. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, ini-as nekkini عبد, nekk d lɛebd ɛadi, simple. Ini-as acu ad d-tinim? قولوا عبد الله ورسوله. D aya, d lɛebd, win iɛebden Ṛebbi, u d ṛṛasul n Ṛebbi subḥanahu, ssalam. Ssida Ɛica, asmi twala iɛebbed Ṛebbi aṭas, يقوم الليل، حتى تفطرت قدماه, almi, yeɛni, cerrgen iḍarren-is, uzzlen-d idammen, yeɛni, celfxen akkenni, tenna-yas: يا محمد، يا رسول الله, bezzaf, صلى الله عليه وسلم, bezzaf fell-ak, Ṛebbi yeɛfa-yak tiqdimin, timezwura, tineggura, bezzaf fell-ak. Yenna-yas: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Yenna-yas: Ya Ɛica, ayɣer ur ttiliɣ ara d lɛebd icekkren Ṛebbi subḥanahu, عابد وشاكر وقليل من عبادي الشكور. Aywa, tura aytmaten, tis tlata, lxulaṣa tis tlata, lbicara. Ẓram Ṛebbi yessefreḥ-d lɛibad-is neɣ xaṭi? Di Lqur'an, di Ssunna, aṭas n laḥadit, aṭas n layat, منها, Ṛebbi yenna-d: فبشر عبادي. فبشر, yenna-yas Ṛebbi i Nnbi, ssefreḥ lɛibad-iw. S wacu? الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mi ara nsel i wawal n Ṛebbi, ilaq ad nsel, نستمع، ننصت. Ur ilaq ara nexdem lfewḍa ma nsel i Lqur'an, neɣ i Ssunna, neɣ i ddurus, abadan. Xaṭer wigad-agi d lmaɛani n Lqur'an, n ddin ara ɣ-d-yawḍen. Alors Ṛebbi subḥanahu yenna-d: فبشر عبادي الذين يستمعون القول, ad slen i wawal, فيتبعون أحسنه, yeɛni ad tebɛen أحسن مما يستمعون. كذلك layat acu d-tenna: يا عبادي, yawm lqiyama acu ɣ-d-yenna Ṛebbi subḥanahu: لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Di laxert, a wigad iɛebden Ṛebbi, ad ken-issefreḥ Ṛebbi subḥanahu, ad ken-iqqar di laxert, ulac lxuf i tettaggadem di ddunit, ulac leḥzen i tḥeznem di ddunit. Lfayda taneggarut tis ṛebɛa, lɛibada, ay atmaten, ad tt-nexdem s wul, ulawen-nneɣ ad ɛebden Ṛebbi s lɛaqida, s lixlaṣ, s lxawf, s ṛṛaǧa, s ttawakkul. Ulawen-nneɣ ad ɛebden Ṛebbi s lumuṛ-agi umi teslam. Ilsawen-nneɣ ad ɛebden Ṛebbi s ddikr, mi ara nedker Ṛebbi, ad nɣer Lqur'an, ad nefk dduɛa, ad nexdem ddeɛwa ila Allah. Tigad-agi ɛibadat n lisan. Ma yella d lɛibadat lǧawariḥ wal-arkan, am tẓallit, am lḥiǧ, am lǧihad, bac ad tẓalleḍ ilaq ad tekkreḍ, ssuǧud, rrukuɛ, ila axirih. Tigad-agi ɛibadat lǧawariḥ wal-arkan. Lfayda tis xemsa, muraɛat wajib lweqt. Ṛebbi mkul lweqt yefka-aɣ-d. Tura weqt ṣṣalat lǧumuɛa, d tagi d lɛibada i d-yenna Ṛebbi. Mačči d tabḥirt, mačči d ttijara, mačči d les investissements. Non, i d-yeḍleb Ṛebbi lɛibada tura d taẓallit, ṣṣalat lferḍ, xaṣatan ɛla rijal l'umma. Ma yella yusa-k-id inebgi, mačči ad s-tiniḍ ay inebgi ur k-ḥwaǧeɣ ara, nekk ad ɣer Lqur'an, ala, tesɛiḍ lajer, ad k-tt-iḥseb Ṛebbi d lɛibada, ma tqubleḍ inebgi-k, ad s-tiniḍ mreḥba, eǧǧ Lqur'an ur qqar ara lweqt-nni ma d-yas inebgi, wa hakada, wagi qqaren-as lfuqaha wajib lweqt, muraɛat wajib lweqt. Lfayda tis setta ma qbel l'axira, أعلى مراتب الدين, ddin-agi yesɛa lmaratib, le top, le sommet, lqimma, d acu-tt? Akken d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, ḥadit ṣaḥiḥ, ḥadit Jibril, imi d-yusa Jibril ɛalayhi ssalam, isteqsa Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣef lislam, ɣef liman, asmi d-yewweḍ liḥsan. Acu liḥsan, ya Muḥemmed صلى الله عليه وسلم? Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ad tɛebdeḍ Ṛebbi am akken tewɛiḍ Ṛebbi subḥanu, ma ur twalaḍ ara, ur tewɛiḍ ara, Ṛebbi yewɛa-k-id. Tagi d lqimma, dɣa s-is ara nextem lxitam aneggaru, tis sebɛa taneggarut. Nnabi صلى الله عليه وسلم akken d-yenna-d yiwen lḥadit, فيما يروي عن ربه، ḥadit qudusi, lmeɛna-is, xaṭer ḥadit cwiya meqqer, win iɛebden Ṛebbi iqerreb cwiṭ ɣer Ṛebbi, Ṛebbi ad iqerreb ɣur-neɣ akter. Ma tqerrbeḍ ccber akka ɣer Ṛebbi subḥanahu s lɛibada, s ṭṭaɛa-inek, Ṛebbi ad iqerreb ɣur-k diraɛ, azal ufus. Ma tqerrbeḍ ɣur-s, tuzzleḍ ɣur-s diraɛ, netta ad iqerreb ɣur-k baɛ. Acu-t baɛ? Yeɛni على مد اليدين, ha-t-a, si lekf-agi ɣer lekf-agi. Ad iqerreb akter. Ma truḥeḍ ɣer Ṛebbi subḥanahu s ṭṭaɛa-ik, s tikli, ad tleḥḥuḍ cwiṭ cwiṭ, Ṛebbi ad yazzel ar ɣur-k. Ay atmaten, awah a Ṛebbi, ad nqerreb ɣer Ṛebbi subḥanahu bac ad iqerreb Ṛebbi ɣur-neɣ, ad ɣ-iṣṣer Ṛebbi ddunit laxert. اللهم زدنا إيمانا وزدنا تقوى وزدنا تعبدا وزدنا يقينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور.